ХьастагӀа цхьа министерствехь чӀогӀа дика цхьа принципиальный момент хилла министр царна. Цо бохуш дерг хӀун ду аьлча, нохчийн маттах оццо чӀогӀа вай къахьоьгуш а, вешан аьтту берг до бохуш вай дохкуш ду, делахь цунах долуш долу хьал ма хетта толуш дац аьлла хета шена. ТӀаккха цундела оцунна мичахь хӀун дича дика хир дара. ТӀаккха ледар йолу меттиг налог ю, болх беш верг, воцург къаста а веш, вузашкара дуьйна дӀа и проверка яр иштта хӀума тӀедиллина ду. Со кхузахь хӀинца а балхахь ву, совместитель ву бохуш, кху 51-чу шарахь кхузахь балхахь Ӏийна а ву со. Иштта юкъерчу барамехь хаьа кхузахь долуш долу хьал. Делахь а вай массо а агӀорхьара диканиг, ледарниг билгал а даьккхина, кхидӀа бан безаш болу болх мичахь хӀун дича гӀоле хир дара те, вай вешан белхан хьал хӀун дича толур дара те аьлла, иштта лаьтташ ду. Тахана оха бекарг беттан 2-чу дийнахь вай нохчийн меттан институтера комиссин тайпана болх бан нохчийн пачхьалкхан Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолуш ю, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, университете даханера нохчийн филологин кафедра, нохчийн меттан декъехь, нохчийн литературан декъехь оцу кафедрехь беш болу болх талла. Цунах долуш долчу хьоле вай отчёт хьаэцна, цигахь цаьрга деш долчу къамеле ладоьгӀуш а Ӏийна, кафедран белхалой вовшах а тоьхна, цаьрца а дистхилар а хилла вай. Вайна кхузахь уггар коьрта хаа лууш дерг хӀун ду аьлча, цигахь бина болу болх вай толлаш Ӏийр ду, диканиг а, кхечахьа юкъадаьхкича пайденна дерг а, цхьа зеделларг а, иза вай цунах лаьцна дуьйцур ду, делахь доцца аьлча, хӀинца ала лууш дерг хӀун ду аьлча, Ӏаламат дика болх бу цигахь дӀахьош берг нохчийн меттан декъехь. Хьалха цкъа а ца хиллачу тайпана кечйина нохчийн меттан хӀора декъана, хӀора разделана фонетикин шиъ, лексикологин цхьаъ, морфологин, нохчийн литературин, нохчийн фольклоран, цкъа а цкъа хилла а йоцуш йолу учебникаш яздина, арахецна, охьаехкина ю цара. Оцу тӀаьхьарлерчу шина-кхаа шарахь Ӏаламат чӀогӀа боккха болх бина цигахь. Цул сов суна цхьа дика къаьстинарг хӀун ду цигахь аьлча, иштта цхьа дуьххьара тидам тӀебаханарг хӀун ду аьлча, массо а шарахь хуьлуш йолу ерриге а конкурс юкъахь дакъалоцуш бу церан студенташ бу, хьехархой бу. Дакъа лаьцна ца Ӏаш, лакхара меттигаш, хьалхара меттигаш йохуш, иштта хьабогӀуш бу. Цаьрца беш болу болх а хӀинца суна цигахь билгалваьлла, заведующий, кафедра заведующий волу доцент Ирзиев Сайд-Хьамзат а, оцу кафедрехь доцент волу, Ӏилман кандидат волуш волу Расулов Ваха а. Цхьаъ меттан декъехь а, важа нохчийн литературан декъехь Ӏаламат дукха болх беш хьабогӀуш бу и нах. Дала мукъалахь, церан аьтту а хир бу, цара Ӏамош болу студенташ дика а хир бу, хӀунда аьлча де буьйса доцуш, суна хаьа цаьрца хаза дехьа санна чӀогӀа беш болх хилар. ТӀаккха цара а вайна хьалха хӀиттош, кхин а хӀун дича гӀолехь хир дара те бохуш, цхьацца долу хаттарш ду, уьш а вай толлур ду нагахь санна, вайна а тӀелаца, республикехь дӀадаржо а, кхечу вузе дӀадала а, пайдехь дерг царна гучудаьлларг иза а вай эр ду хӀинца. Дерриге а вай хӀунда дуьйцуш ду аьлча, оцу балхана вай отчёт яла езаш ду, оьрсаша ма-аллара, министр тӀедилларца беш болу болх бора, хӀинца и университете хьалха со вахар хӀун ду аьлча, уггар хьалха бакъдерг дийцича, педучилище вовшахтоьхна цига вахана, хӀунда аьлча, юьхьанцара классашка хьоьхуш болу хьехархой, церан дикаллин барам и вай лакха ца баьккхича, вай ишколехь нохчийн мотт вайна ма-хетта дӀагӀур болуш бац. Цундела цигахь хӀун ду хьовсуш ду вай, царна оьшуш долу накъосталла дийр ду вай, Дала мукъалахь. ХӀинца оха вузехь долуш долу хьал а, керла шаьш дечул совнах кхин а хӀара дича, и дича а дика хир дарий те бохуш, кхин а дуккха а дагахь хӀуманаш ду царна оцу кафедрехь болх беш болу. Кафедра чӀогӀа ю ша, чӀогӀа муха ю аьлча, хӀинца со вузехь болх бина, хӀинца болх балахь ларалуш ву, 90 процент Ӏилман даржаш долуш белхалой бу цуьнан кафедрехь. 80 процентов членов кафедры имеют учёные степени. Цул сов диссертационный совет хилар бахьана долуш, кхин а масех доктор, профессор тӀеязвина ву оцу кафедре. То есть оьшучу хенахь хьабогӀуш, дӀабоьлхуш накъосталлин нах бу уьш. Цундела оцу агӀора суна тахана дика хазахийта оцу университетехь долуш долу хьал. ТӀаккха цара кхин хӀун боху аьлча, шаьш оцу нохчийн маттана хӀара-важа оьшура шайна аьлча, цхьана а хӀуманна ректоро отказ дац шайна, дуьхьало еш яц шайна, шаьш аьлларг накъосталла деш ду шайна, гӀирс белахь а, харж елахь а, йойтуш ю шайга бохуш. Иза оцу ректоро иштта гӀо а деш, дойтуш ца хилча, цаьрга а далур дара аьлла ца хета цунна. То есть стимул олу цунах оьрсаша, и стимул цо юьтуш ю. Вуно дика хӀинца вайн гира-кх и электронная библиотека. 1000 герга публикаци, киншка, статья Ӏилман нохчийн маттах, нохчийн литературех лаьцна, и электронная библиотека ю-кх церан. Уьш студент велахь а, магистрант велахь а, аспирант велахь а, хьайиллина, оцу тӀехь хӀара дара-кх аьлла, хьажа йиш йолуш, шен лаьррина цхьа подборка а йина, кечйина, оцу тайпана и библиотека а ю церан. Нагахь санна кхечахьа а и санна долу хьал делахь, Дала мукъ лахь, вайн гӀуллакх вон дац аьлла хета суна, дуьххьара хилла, хӀинца вайн моттаделларг, хааделларг иштта ду, делахь а хӀара справкаш а, кхидерг а, дерриге а вай кхин талла дезаш ду оцу тӀехь. Вайн хеташ дерг а вайн министре охьа а дуьллур ду, хӀара справка, отчет дӀалур ю. ТӀаккха диканиг дика ду, нагахь санна кхин а гӀоле хилча, кхин а дика хир ма дара аьлла хеташ дерг и билгалдалахь. Иза ала а волуш хӀума дийр ду-кх вай. ХӀинца дӀа и министр тӀедилларца болийна болу болх республикехь нохчийн маттаца долуш долу хьал таллар. Иза вай Дала мукъ лахь дӀахьош бу, кхидӀа вай кхуьучу барамехь ишколашкахула а, юккъерчу корматаллин дешаран хьукматашкахула а, хьовсаза долчу вузашка а даха а доьлхуш, иштта и болх бийр болуш бу-кх вай, Дала мукъ лахь, Дала тӀаьхье беркате йойла.